Khe tini nrao bodei khe phai ye bo chini Yapikta English Medium School wo joto suh yaphang ching yo nung nangkuh sa ye phaimo chung joto nuhpai ye sipai ye tong ou. Ongbo ye taoh buskang wo pho, future wo pho je nung maimo jora wo, bsa han jora wo nung bo Yapikta no sulung phi ya ba. Khe lekha pormo ni bsing yo pho no, game and sport no pho no chung, abo no pho no chung yakmai ri nai. Khe abo panda wo bo school Yapikta le chung joto si ou je sorkar pho, thing pho no chung maisa nai approve ong ya kho, sorkar pho si ya kho. Khe abo bsing yo chini NGO so tongnai rao pho no tong jora wo bo no khasa kana khe si ye, action lamaimo no hai te nangkhruhmaimo pho kroi phi kho ba. Khe mo je maimo jora wo apho je kau rimo, baluh le thanng ha, abo ang khoma saing ou chini jang school ni bagra, je satro rao no pho no khoma saing ou. Abo sing khe, samo dei khe kau, samo dei khe laruhmai ya thanngmo panda wo tal broi tini khe souhphai ha, bo football rao bodei khe je maimo jora khuinang nai. Bo pai khe, aini tre keha chungmo tong ou, chungmung kaham khe taoh bo school, bo no chung, bo no reconstruction khe ma bo panda wo, ang je maimo jora wo ang, cement dei ha, ita dei ha, abo dei khe chung, bo no, bo school no chung upgrade khe maimo panda wo ang, abo no panda wo bkha bai khe ang, planning khe tong ou, ang chung pho no tong ou, ang khe bo no khe nai, je maimo jora wo Isor asirbad ri nang mong khe. Acha, khe, bo nrao ni school wo tini jora wo, tini rangkho poicha beton laton khoha khongnoi pho mai ya bai khe jati ba panda wo pura, toikchang nung ye nrao phrunglai ye tongmo tini jora wo le, houhgra zagra le phai ye de ro school wo le phai ye de visit khe phai ha. Man sing khe ro wo chini thing yo MLA pho tong ou, EM rao pho tong ou, officer ktok ktok, chakri bokri khe tongnai rao pho no tong ou, brao pho no joto, WhatsApp dei rao wo, YouTube dei rao wo nuhsao pai ha, ong ye tongnaima wo keha suh de phai ye naiphai ha. Taoh kha, taoh wo le keha pho no nang, school wo naiphai ya kho. Khe bo brother Udoi se je phuh somoi yo pho, akhe bung nijer se bo brother Udoi se nathi local hing ye sa ya mani khe le, pura Bru no kha, Bru no khe maya ong ye, ha bai jati ni bkha yaphaih ni le bung no mang no sikho, aini dei khe bung no no, maya pho nung ou, buskang wo ni bo panda wo pho no bung no khasuh ou, tre no khasuh ya hingmo kau ya. Mang khe tre khe jobori khe chini nathi bo panda wo le, phai ye naiphaimo, khaukchuimo, agaremo rao pho no nai naiphai ya. Khe school no se besi baoh khe nai nai nang, school kaham khe se Bru le kaham nai hingmo ni deing yo aini mchumo ma le bo khe no, te brouh no pho naiphai thou, bung dei khe. Jati no panda wo the bo mthuh thai ri pho tho. Sanai tangnai se. Imo sa chini choungmo se. Aro mai tini ro chung phainai cheha rao pah ha. Chung, chini naisuh naima le chini Bru ni khe, ang kma khe maimo lama tong no, hingmo se chung state state rao pho naisuh nai. Aro ong khe tre mungha khe, bo suh satro kutai phuh ye tongnaima dolo. Nang phuh wo MA pass nai le khouhba rao song thanai bwtang khe. BA pass nai khouhchi rao song thanai. Ada khe ba le class 7, 8, 9 khe la, bsai la thanai, bihih la thanai song sanai ska ro dolo. Aboro keha pho busi ya nai se ska. Nrao dolo ong thanai, ang pho nung busi ya tongnai. Spo spo busi ya tongnai le samai ya. Tma ong mi khe tini yo chung le khas tongnaima le chung le are ma sung ya. Being ni chini takhu ro Tripura tongnai rao. Bru pho Debbarma pho brao lekha snungmo le ma khe lekha snung mi khe chakri la ni snung se brao le. BA pass khe MA pass khe master de ong ha, tini forest de ong ha, police de ong ha tangnai, bihih bsa bai suh khe chálai nunglai khe tongnaima se brao, brao lekha snungmo le. Lekha snungpai khe chakri sror tuh ye thoiphai yo khaih runglaimo. Jati ni baoh le keha pho baihkhlainai kaham kroi hing ye ang sa ou. Khe aro mai tini yo chung le, chung pho Tripura tongnaiha taoh le pa Tripura ni brouh nai ham baoh ye. Tripura ni majama jati ni samung tangma chung se pa taoh bo nai sei. Chung se beni khe naiphaima nai se taoh wo le. Chung nouh khamnai rao, nouh kchih yo tongnai rao, khithai kchih yo khinai rao, thuthai ye, thuthai ye sai kchih yo thunai rao. Chung se jati ni baoh panda wo ainang ye, Tripura manang wo Bru ni khe le chung se top wo nai se. Bo no chini khaphang chung se. Aro mo tini yo, ang le ang sa kebo tini jora challenge tong pho. YBA phongthou, BSK phongthou, Songrungma phongthou, tini politics pho Motha phongthou, CPM, IPFT, bang bo le chung permanent se khe, chini soronarthi ni tongnai rao se chung se pah houhgra chápai nai hing ye ang le kau kha tong khe ang le. Abo se chung chá naima, le de ne. Ong ba ye tini yo ang betha khe sa tongmo ang kha tong klemo le. Tai phuh wo samo kautma. Ang le chakri dokri le kroi ya ring pho, bo school no ang pura khe ye sompurno khe khera nai. Hing hiyamo sang betha khe khakchang ma. Akhe taoh wo ang pho bo krai nai. Akhe chini jati, bo soronarthi, de nai le, de ni, chini ni yong keha si pho moi lo kroi. Ong tongmo brekhe ye chung pho unnoti ongmai ni. Khe taoh wo bo Tripura haphaih yo chung pho chini haphaih se hing nai ha ba. Chung pho Tripura brouh se hing nai ha ba. Ong ba ye, bo chini bsa tui no brekhe ye unnoti khe, khe khouh ye hing nai ni hing ye. Agartala wo chung hunger strike tongmai yo. Hunger strike tongmo ni loge loge wo roibar nukha saha saha. Mai cháya ni ya khe ha bai jati ni baoh panda wo. Bo le aini tangmar se. Hing ye ang pho tang ye, cháya ni ya khe ye roibar nukha saha saha wo. Akhe bono bephuh wo spleh lai hing khe, charlama maiphuh wo se abono spleh hing ye tong ye tong ou. Omo dei khe ye, nrao sato rao khe chini sato ni mma-mpha rao pho, nrao bora baiha bai ni song ye, sato